Entonces dime, lady, si eres perfecta, ¿por qué dudas en ti? Puede mucho, aunque no se vea así. Tanta envidia, no te dejes deprimir. Ya no cree en engaño, pa' que no le hagan daño. Aprendió a valorarse muy temprano. Usuario di 24hora.com, nos ta un biaha mas di entertainment pa trece tur informacion di farándula y den caso aki nos tin un prospecto nobo, un artista cu un tremendo talento. Nos ta papiando nada mas y nada menos di Nichelle Cruz, quien ta bay conta nos un tiki di dje y asina aki presenta su produccion nobo. Nos tin conhuntamente cu nos, bon bini. Masha, masha danki. Bon tardi, bon nochi, bon dia. Kinan cu Nichelle. Danki pa invita mi. Kinan awe mi ta bin papia di Cumi, cu ta mi cantica nobo. Mucho gusto, mi ta Nichelle. Dile un mi agua bu y ma tu cota fresh. Como acaba di saca recien por visa. Y cu mi tin videoclip cu ne tambe, dus mi kier bay tur hende pa prome cu bo wak interview aki mes, bo scucha cantica, bo wak videoclip, bo wak algo diferente, algo cu bo gusta y algo, un vibe, un vibe. Shell, conta nos, matene cu ya caba bo tin un videoclip caba cu un cancion cu a dal masha hopi bon mes, conta nos un tiki di dje. E cantica yama Su Lugar. Su Lugar ta un tiki mas diferente, esey ta un reggaeton mes, anto esey si ta na spañol mix cu papiamento. E Cumi si ta full na papiamento. Yo de verdad, yo sé que también estuviste en mi lugar, pero no baby, eso no va a volver a pasar. Esun aki ta un tiki mas di loke bo por bisa woman empowerment of empowerment, e no mester ta pa muher na muher so, ken cu ta, pasobra ta bisa cu e sa su lugar. Dus e ta depende con bo ta, e por ken cu ta por identifica cune. Mi mes a skibi mi canticanan, e ta basa riba cosnan cu ta inspira mi tambe, por el tempo ey cu mi ta manda ok, e sa su lugar, bo sa no mi sufri mas, cosnan asina. Y si, pa mi canticanan mes mi ta skibi, si tin un beat cu mi ta gusta, mi por cumpra online of mi ta papia cu producer, ey, bo por recreate esaki pa mi, nos ta traha hunto of cuminsa di algo from scratch tambe. Cara nachi, aura limpi, un guy asina, asina no ta di mi. Aneva mirami, tu shiba y no te Well, Cumi ta un cantica cu mi a caba esaki recien mi a menciona, cu videoclip y tur cos. Loke ta Cumi mes, e cantica aki ta un beat un tiki mas, bo por bisa Latin, e no ta full reggaeton, pero un beat basta movido toch wel. E ta algo cu mi por bisa cu e ta mane playful, e ta leuk, dus bo bisa, e ta bisa cu mi ta presenta mi mes na cuminsamento, mane mucho gusto, mi ta Nichelle, y otro persona ta cada rato na mami, no ta bisa mi esey. Esey ta presentando mi mes, mane m'a wak e guy, m'a gustele, m'a haye leuk. Pero toch, de tin parte cu mi ta bisa mane, ok, bo gusta un challenge, wala ta mi aki, of bo ke ta cu mi, bo tin cu traha pe. Dus toch, e ta algun tiki playful, mane mi gustaba, pero bo ta trek, bo ta toch, bo ta hala bek. Rico no ta bay facil. Asina me, no ta bay facil, tur cos den bida ta facil. E mari para cu bo style ta mane un tiki, bo sa, atrevida, un tiki coqueta no sa tambe, pero den forma bunita, artistico, sigur sigur. Pero mari para cu tambe bo input y bo ta mustra hopi profesional den e videoclip nan. Masha, masha danki p'esey. Well, loke ta videoclip mi por bisa cu mi tin hopi experiencia of mi a sali den hopi videoclip, mi a yega graba hopi, no mucho, ta e prome mi tin, di prome cantica y e di dos. Loke ta e art direction p'e ta mi colega, un hopi bon amiga di mi a yuda mi full cu e art direction, cu yama Carla Garcia, y mi a haci cu Joel Films Studio tambe. Entonces e idea ta un tiki mas 2000. Bo por bisa. E videoclip di tur dos cantica cu ta Cumi y esun otro Su Lugar bo por haya riba YouTube. Tur dos tin videoclip ke men boso por enjoy anytime, por wak anytime. Y tur dos ta riba Spotify tambe, riba TikTok ke men si bo ke haci bo videonan cute cune, bo ta haya nan riba TikTok, riba Instagram, Facebook, even Deezer, un par di otro apps mas, pero e ta riba hopi platforms cu hendenan por reach. Si necesita los pa ser feliz. Como me pude desapreciar? Escondí quién era yo de verdad. Mi ke invita tur hende pa bai scucha Cumi. Mi sa cu boso lo bai gusta, ta algo cu bo vibe cune. Si bo ta na lama, si bo ta wak sunset, kico cu ta, of even si bo ta na bo cas, bo a lanta, bo bai trabao, unda cu ta. Mi sa cu boso lo bai enjoy, e ta algo cu bo identifica bo mes of djis chill cune. Y djis vibe cune. Y ya alvast mi ke bisa boso masha danki pa esunnan cu a support, esunnan cu no a scucha ainda, bai scuch'e, ta riba Spotify, wak e video cu riba YouTube. Unda ku bo ke, e t'ei. Baby, keda aki ku mi, yeah, yeah. E check di bo soño, lo bo lanta i drumi ku mi. Mi lo bisa bo, yeah, yeah.